¿Cómo suena Colombia? Hoy estamos en Risaralda. Acompáñanos en este recorrido sonoro por algunos de los géneros típicos de esta región. Llegaron los años. Suena a café, a gente amable, gente pujante, gente laboriosa, trabajadora, a bambuco, a pasillo, machete, carril igual. Todo cambia, que todo cambia, lo dice mi abuela, mi mamá. Mira que todo cambia, sí, lo dice. ¿Cómo suena Risaralda? A mí Risaralda me suena a café, a campo, a alegría, a aire fresco, musicalmente a lo que es música popular, la música de nuestros ancestros, de nuestros abuelos, la música que es acompañada por dos guitarritas, eso es Risaralda. Las ciudades cambian, los pueblos, el matrimonio y mis sueños. Suena mucho a bambuco netamente y suena mucho a pasillo, suena mucho a ancestro, suena a campesino, suena a guapanela con queso, suena a amabilidad, demasiada amabilidad, que creo que es de lo que más resaltamos en esta zona. Suena a mujeres hermosas, amables, suena a hombres también muy comprometidos y trabajadores. Los colores, de acuerdo a los tiempos, cambia el movimiento. Risaralda suena porque como una fiesta popular, como una fiesta de parranda, fiesta tan campesina. Llegaron los años. Bambuco, porque refleja nuestra idiosincrasia, nuestras costumbres. Y ya que el homenaje al gran maestro Luis Carlos González, que inmortalizó el bambuco en nuestro departamento y en nuestra capital, Pereira. Por la historia, por la tradición, porque fueron nuestros paisas, la gente pujante, el género que identifica a Risaralda y al eje cafetero como tal, es el género popular, la música de cuerda, que es con la que se identificaron nuestros ancestros y que hoy por hoy ha evolucionado, pero es el género popular. Como el vallenato es a Valledupar y la salsa es a Cali, el género popular es a Risaralda. El bambuco es la representación más fuerte que tenemos, sobre todo aquí en esta zona centro-occidente, en específico el eje cafetero, lo que es el bambuco y el pasillo. Pues además de otros ritmos que también interpretamos como la guabina, el vals. Porque ese ritmo es muy curioso, ese género musical no es algo muy popular, no es algo que la gente conozca en particular, no es algo que se enseñe ni dentro de las escuelas ni dentro de las academias, pero nosotros tuvimos una ventaja y es que cuando estudiábamos en el colegio, yo estaba en 10 y mi hermana estaba en 11, el profesor de nosotros era el maestro Gerardo Duzán, el director de los coros polifónicos del Instituto de Cultura de Pereira. Si te gustó cómo suena Risaralda, te gustará más cómo suena la capital bambuquera de Colombia. Acompáñanos en el próximo capítulo. Te esperamos.